Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Moses Mabhida Stadium, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. My brother, how's it? Hey bro, I'm go right. Ndiyaphila man. Anjani amasaka lapha ezantsi? Hey, uyabona ngondindoda. Ndoda ndo. Andibamba ngaphambili yonke impahla ibuyile. Unapi uyibuyisele esihlalweni impahla yami. Ibuyile. Baba bethweka phambi kwami basengxakini. Indoda ngoku. Andikaze bethweka phambi kwami bazi ukuthi hayi isaka le-empty. Bebesithi asuka uManB noba ungamthwekela kho umuntu pha isaka li-empty. Isaka ligcwele yathweka nje limele. Segxakile. A game we winning about for. You've been, talking about a game which you have won. Unabi has been cooking. Namhlanje utishile. Ndiyakubona usuyatya ngoku. My brother, andikabhilive uba ndiwinile. Mlingathi ndisehotel ndilele ndizawuvuswa kuthiwa masiye egemini. Yeah. Ndizawubhiliva ngomso xa ndivuka ndileqa iflight egodukayo uba ndiwinile. But eyona nto ndifuna uyenza ngoku abantu abakufutshane kuMr Mdawungu makalungiswe amaphepha. Ndithi ndinguManB ebendandicele uNabi maba-edishe 10 years. Siyaqala uyibamba ikaphu oko sazama kula marhashahasha yar uNabi noba wenzeni makahlale nathi apha. Siyaqala ubamba into ku-10 years. uNabi maka-extendelwe. You have been changing coaches, coach after coach. Okokuqala uNabi usibuyisele ibhola elihle leKaizer Chiefs elihle kakhulu ebelishota nje masiwina itrophy and ndandithe uNabi andifuni nix kuye makasibambele itrophy beyi-1 asikhwalifayise eAfrika noba kukweyiphi eAfrika uba siye eAfrika ngoku siyolungisa amapassport wethu siyabangena Nabi. So where do you think you win the game le ngoba ngiyabona first half abengizima kade ungemove and all that. Second half abafana bakho angithi nabo bathe banamakhokhomeloni. Ngiyawubona nawo amakhokhomeloni nabo nje ebuya. Where did you win that game? La game even mina ndiyisupporter. Uyabona uhlobo eqhuba ngalo Orlando Pirates. To be honest, ikwenye level Orlando Pirates. Very high, yeah. And ibisanda usibetha iOrlando Pirates. Siye kule nathi underdogs 2-1 yeah. Yeka nje basizi supporters sifuna kwenzeka izinto esingenozenza nathi ka sinofakwe ebaleni. Exactly. iPirates ine-confidence high kakhulu. Ine-confidence high isuke eAfrika kwi-semi-finals i-Orlando Pirates. Ne-boys ziyazi uba hey ingxaki ikhona. Mna bendisitsho nje ndithi Thixo noba kwenzeke ntoni masiwele umfulo weJordan. Siyabulela Nkosi Enkosi tata. Ndibulela uNabi ne-boys Danko. Nabi. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010shopi.com.